और यहाँ पर इंफॉर्मेशन एक्सचेंजेस भी होते हैं बिहाइंड द सीन। अतुल वासन अपना बॉलीवुड नॉलेज अपडेट कर रहे हैं कि कौन सी एक्ट्रेस किसके साथ काम कर रही हैं। आई वंडर व्हाई। नहीं, मुझे लगा कि एक आदमी मुझे फाइनली मिल गया जैसे सब कुछ पता है, खासकर लड़कियों के बारे में, कौन सी पिक्चर कैसे नाम, तो चलते फिरते एनसाइक्लोपीडिया है लड़कियों के बारे में। सर पर इनके बारे में मैं नहीं जानता, इनके बारे में आप मुझे समझाइए। ये अगर कौन है? 2 दिन मैच और चले तो इनके बारे में आज जान जाएंगे। और फिलहाल एक चीज मुझे मालूम है कि दिस इज हिटिंग द बाउंड्री एंड यस, acquired over so far. Prince on 19, Joshi on 43. Prince giving great support to Joshi as well. And this has been a good opening partnership. But now the pressure is clearly on Bulldozers. धीरे-धीरे जो है ये मैच का पहलू है वो बदलता है और सारी बात T20 में मोमेंटम की होती है। और यहाँ विकेट अगर नहीं लिया और मोमेंटम नहीं तोड़ा तो आपको लगेगा ये मैच कितनी आसानी से निकल गया। और सुदीप को अब आया है गुस्सा। यहाँ मैंने ये नोटिस किया, जैसे तापसी भी कह रही थी, सुदीप वैसे बहुत कूल टेम्परामेंट के हैं। जब वो फिल्में करते हैं ही इज वेरी कूल, अवार्ड शो में कूल है। वो कह रही है सब यही बात डिस्कस करें, वो इतने भावुक क्यों हो रहे हैं ड्यूरिंग अ क्रिकेट मैच? सी दैट अग्रेशन, सी द एंगर। ये आदमी जिसके बारे में लोग कहते हैं इज अ कूल गाय इज चेंजिंग हिज पर्सनालिटी। आई वंडर व्हाई। लगता है कि थोड़ा सा मिस फील्ड के को लेकर नाराज हुए हैं। जानते थे कि शायद ये बॉल रोका जा सकता था। फील्डर वहां डाइव नहीं किया तो पूरी 100% ज़्यादा 110% मांग रहा है अपनी टीम से। और जानते हैं कि 208 रन बना के, मुझे तो उनकी टीम के लिए डर लग रहा है कि 208 रन बना के हार गए तो सुदीप का गुस्सा जो है वो किस पे निकलेगा। Well, as long as they have wickets in hand, they can reach the target. अतुल आप बताइए, have you ever lost your cool जहाँ पे कैप्टन ने आके बोला अतुल तुम क्या कर रहे हो, रिलैक्स, बी काम, ऐसा हुआ है कोई इंसिडेंट? बहुत बार, क्योंकि जैसे आर्टिस्ट और डायरेक्टर्स को लेकर क्रिएटिव डिफरेंसेस रहते हैं, वैसे गेंदबाज और कप्तान की लगी रहती है। और खासकर अगर कप्तान बल्लेबाज हो तो जो आपकी बात समझता नहीं है और अपनी चला रहा होता है कि यहाँ फील्डर रखना है और गेंदबाज कहता है भाई नहीं मेरे से वहाँ गेंदबाजी हो रही, तुम मेरी सुन ले। और जब नहीं सुनता तो फिर ऐसा होता ही है। तो एक इंसिडेंट बताइए ना, शर्माइए मत, बताइए। फिलहाल ये देखिए, इसमें कोई शर्माने वाली बात नहीं है। He's been bold, he's been up front and that's a 6. नागार्जुना सर, what you want is what you get. यार पूरी तरह से मुझे लगता है कि अब सचिन जोशी ने आंखें जमा ली अपनी। कितनी आसानी से देखिए, टाइमिंग इज पैरामाउंट इन क्रिकेट, यू नो, ये साफ झलकता है। आप ज़्यादा जोर से मारने जाएं तो कई बार नहीं लगती, और आप जब प्यार से सिर्फ बैट और बॉल का टाइमिंग बना लें। और पिछले 2 ओवर में बिल्कुल रन रेट के पास लाके खड़ा कर दिया सचिन ने। And he's almost close to a 50. One more to go. Will he do it in this over? Or will it's going to be in a few minutes from now? Already 13 of this over. There you go! Congratulations, Sachin Joshi. A well-deserved 50 half-century mark. Arey sir, Anna, romba nalla dance Anna. 76 for no loss in 7 overs. The Mexican wave. एक और बात हो जाए, yeah! This is called the Hyderabad wave, the biryani wave, the Halim wave. You know, research के हिसाब से, ratings के हिसाब से, this is one of the biggest leagues, and now we know why. Fans, everything. I think, yeah, I've seen it over the number of years. I've been associated for last 6 years with this league, and I've seen it grow. And I think now the time has come when fans actually look forward to this slot in the calendar to see their stars who they see right through the year in movies to come and play cricket and entertain them. Adul, tell me about this format, T20 format, Bollywood with cricket. Is that something which really contributes to getting people, जो शायद cricket के fans ना हो, to the game? Oh yeah, without doubt. I think T20 has added another dimension to cricket. Sometimes the purist is not happy because then he sees it through the eyes of Test cricket and T20 and leaves you dissatisfied. And that's correct. So I think the time has come when we see this
format and this kind of cricket as a different product altogether rather than cricket, and we'll not be disappointed. You see, if it was one-day cricket, you won't find these stars playing because it's such a long format. It's too taxing on you unless you are a professional cricketer to play 50-over game. But T20, anybody can play. It's a short game, 4 overs you have to bowl, and that's why you see longer. वो देखिए बेटे और पिताजी एक ही फ्रेम में Akhil and Venkatesh. But there's always this big conflict which is always on, Atul. ये conversation चलती रहती है, टेस्ट है, वनडे है, T20 क्यों? When is this saga going to end? वो जैसे मैंने कहा कि जो प्योरिस्ट हैं उन्हें लगता है कि जो टेस्ट क्रिकेट है उसकी जो छवि है, उसकी इमेज जो वो खराब होती है जब आप तमाशा देखते हैं. तभी मैं कहता हूँ कि इन दोनों को अलग-अलग नजरिए से देखना होगा. अगर आप इसे देखें तो आप निराश रहेंगे. तो ये अलग प्रोडक्ट है. ये क्रिकेट भी है, एंटरटेनमेंट भी है. इट्स क्रिकेटेनमेंट rather than just being cricket. ये देखिए हमारे सारे कॉर्पोरेट आइकॉन्स, हमारे दिग्गज जो सपोर्ट कर रहे हैं CCL 2016. Have you ever really wanted to be a part of the T20 phenomenon? Yeah, well, as a player, it was too late by the time I retired. So, but yeah, I've been part of it. I've been part of IPL in various capacities as a broadcaster, as a commentator. But would you have loved to bowl in a format like this? Oh yeah, I played just before, after retired. We played a few tournaments when T20 was just coming in, and it's a perfect format for somebody like me who could bat and bowl. Yeah, the son of the chief minister, Mr. Ketia, IG minister of Telangana. Vishnu Induri, the founder of CCL, the man who's given his heart and soul to make this league one of the biggest leagues in the world. हर चीज में involved रहते हैं, passionately involved रहते हैं, and a team player completely. And on the right is Mr. Hasija. He's the owner of Carbon Mobile and been supporting this league for so many years. One of the lead sponsors, Carbon Mobile phones, Mr. Pradeep Hasija. Whoa! This is one thing they cannot afford to do. Final में इस तरह की fielding attempt was अच्छा था, but attempts can only be attempts. 84 for no loss in 8 overs.